Mulungu agamba zokuzana dziko lino la Malawi in this election time. Prophecy about 16 September 2025 and after 16 September 2025. Now, my prophecy awawa akhoza kusinthika kapena ayi ngati anthu tichapemphera koma zimene tikukambazi ndi mmene zidzakhalire absolutely mmene zidzakhalire ndithu. Mukadzafika ku 16 September mukamadzapita kwinako you can cross check komanso mudzaone mmene zidzachitikire after the voting day. Cross check with these prophecies and find out kuti Mulungu akuyankhula zotani. Choyambirira tiyayamike amipingo ndifuna ndithokoze, and actually ababa I was taught by the Holy Spirit kuti azibusa ambiri apempherera after tidaona moto uja umene tidaona and uyasa magalimoto ayena komanso kumachita zibolowe zosiyanasiyana. God said to me kuti azibusa ambiri apempherera for peace during the elections and apempherera kuti Zisankho ziyende bwino. Now Mulungu amandiuza azibusa ACCB anthu amene muli ACCB, we bless God because anthu mapempherera ma members amipingo osiyanasiyana tapempherera kuti Zisankho zimenezi zizakhale bwino. And actually chifukwa chimene chocho when God was speaking to me, Mulungu amandiuza kuti mapemphero azibusa ambiri ndamva kuti Zisankho zizakhale zabata. And actually mapemphero amene ndi amene achitika kuti Zisankho zizakhale zabata. So Mulungu amva kuti Zisankho izi kuchokera pano kufika on that day pakhala bata, koma there is something that is going to happen thereafter. Choyambirira ndi kamba zokhudzana na about Dr. Michael Usi. Ndalemba baba ndikuwerenga what God showed me. Dr. Michael Usi ndinabwera pano zaka zambuyozo amene mmatsatira on our YouTube page. Ndidakamba kuna kuti I can see Dr. Michael Usi coming out of UTM and establishing a party, but the party will have a chichewa name. Ndadero ndithu. Koma chipani chimene chocho chikadzayambika ndikuona azimayi atavala makaka achipani chimenecho kuchokera kunsanje mpaka na kuchitipa. That's what I said. And I said kuti that party ukhale vibrancy. Chipani chimenecho chidzanyamula vibrancy yayikulu kwambiri in this nation. And zimene zozo anthu amene mmatsatira senior prophet madzoro dakambali Michael Usi ali ku UTM asadachoke kosoi. And that's what we are seeing happening. Hallelujah. However, there is a statement imene Mulungu andiuza, and I want you kuti muimve. God spoke to me, a system is a system. You can't be a product of a corrupt system for years and expect it to change the same. A system is a system. You cannot be part of a corrupt system, and you, the very same person, you come back and say, well, okay, this is the system a minute. Our statement when the angel of the Lord was speaking to me, amafuna nduuze kuti tikamapita kosankha president wa dziko la Malawi lino on the 16th. Akuluakulu anthu amene muli pano, bear it in mind that you cannot choose a leader who does not have a legacy yopanga zinthu kapena yasitukuko yobweretsa mali zake payekha even though without entering into power. Nokamba kuna kuti tisankhe azitsogoleri amene paokha apanga zinthu zitukuko komanso mwina a principle of CSR has been implied on the same. Tisankhe azitsogoleri amene ali ndi mbiri yasitukuko, amene ali ndi mbiri ya even ya mali zake even in corporate. Tisankhe anthu amene akhoza kubweretsa mali zake, osati anthu amene tinene kuti ali mwina mu system yachabe, system imene yavutitsa Amalawi kwa nthawi itali, and expect to refer to votera anthu amene akhoza kudzasinda system. Not necessarily zikhoza zakha zovuta zedi, because iweyo wakhala part of the system. Therefore, you to change the system is not easy because you are part of the system. Koma tisankhe azitsogoleri amene taona even ntchito on various positions, they were able to give deliverables of excellence
paokha kunakuti awawo adakwanisa kupanga chakuti adakwanisa kupanga chakuti amatha kupanga zakuti anthu amenewo ndi amene Wina adavotere even minus power. Koma ndaona kuti ma promises ambirimbiri ena akumafunsa mbuye kuti kodi awawo mukwadziwa as a president mungakuti amene ulibe chindananda chija cha ma president chimene fane chione pano prophet Ntuba ndidapereka prophecy imene kukomesa ho 2022 kuna kuti mu 2025 kudzakhala chindandanda cha mayina ngati imene chilili pano. However, ndikunena kuti you cannot be a part of a system ndikuchoka mu system and say kunoti system chandingoyisintha modelo nzovuta zedi because anthu amene ali mu system amene will create an obstacle for you to change the system. However, izizi sinokamba zokhudzana ndi amanganya ndifuna ndiwerenga apa zokhudzana ndi amanganya ora amanganya mulungu akambanja about his political career. Alright, mulungu amandiuza kunena kuti Dr. Michael was the party will get more votes different from what was expected, and some MPs representing the party will win parliamentary seats. Nambire bamenewo mulungu amandiuza kunena kuti party iyi ndithu isapepotsibe idzapeza malizatsi kumwera kunoko kwambiri kumwera kuno azapezeka ndithu malizati ochuluka because of what? Because of Dr. Michael's ability to go into remote parts and interact with the people amene alovutikitsitsa kwambiri anthu tukunenazi za 16 September. There are many chances kuti they can be revisited. So party iyi izapanga ndithu alliance ndi anthu ena and actually position ngati iyi imene ali nayo Michael Wusi ya vice presidency nthawi ikubwera kutsogolo ndithu it will be also restored. What I mean is osati panopa sudakhala president koma ndikukamba zimene mulungu amakamba ndimafunsa azonati kuti kutsogolo kwake say 2030 party iyi will it be able to be to have amanganya ngati president? The answer was no. Party iyi izakhala ndithu one of the contributing factors why so many people are winning elections. The magamba about Dr. Michael Wusi, Ali currently vice president of the nation. Zakukhala kwao president wa dziko. In the vision that God showed me, the Lord said he will work on the same position with another party, with another political party, as a vice president. Komaso 2030 time kubwera ndithu usogoloko, but it was not necessarily kuna kuti chipanicho kudzakhala kuna kuti chawamboma ngati cholamulira yayi koma chipanicho chimene chichikula zedi and expect strides that never are a shock to the nation. Nimakamba zokhuzana ndi Dr. Michael Wusi ngati chipanicho chimene chichikhoza kukhala mboma nkuzalamulira kusogoloko chaudya zake, then Dr. Michael Wusi is subject to see and hear God's direction concerning the same. Taona kutsutsa ndaona kusidapamba kutsutsa zimene zikuchitika mu system ya boma. Koma here is what God showed me. Prophecy number 3 concerning Dr. Michael Wusi. Mulungu amandiuza kunena kuti papangidwa created enmity, great enmity, so much so that ndimaona galimoto yawo osati pano zimene ndikamba sule zingachitike pano kapena after 16 September pazadusa ndithu nthawi koma I saw a plot against him of a motor vehicle. I saw a motor vehicle ngozi ya galimoto, but it was an attack imene anthu ena adakonza against him, and actually it had attack ndithu. In the vision that God showed me, ndimaona unakuti pali anthu ena ake umene msunamo wawo suonekera pakadali pano, suonekera chaka cha 2026, kukwiya kwawo sukuonekera 2027, kukwiya kwawo kudzaonetseredwa nthawi yake kudzakhala kuti kuli zii, and some people will strike against the president. Koma tifunika tipempherezeni ndakamba kunena kuti tsogolo lokhala president olamulira I'm not sure
koma I saw kuti after these elections kusokolo tukupitako chipanichi chaudya zake chidzakhala ndi anthu ochuluka zedi, koma it's a victory is in partnering with others, and should that happen amaiko usadzapezeka kuti ali ndi udindo waukulu zedi umene ukubwera kusokolo. That is amaiko usi. Now ndibwere ku make results. Make results, in my vision I saw kuti anthu ambiri anzeko muno, they plotted to say kuti the results was not fair. The results of make was plotted against. This is the prophecy tag number 4. The results of make was plotted against. What I mean is, I saw kuti marizati amene adawina, amene ndaona, ndi amene adasiyana. Ndokamba kunena kuti MCP ndi DPP pachachitika a small difference. Koma I saw a plot. People said, no, the results were not fair. The results were not fair. How can maybe declare Wagut? How can maybe declare Wagut? Results were not fair. The results of Meg was plotted against. Is the meaning Magamba in my vision? What it's a revolution to come. A revolution against mental houses, against the Andosana Sean. Definitely get to pay. Never again in the Gamba. It is a call for Christians to play about. It is not something that you will find out by sitting over. It is a call against the Marizati or Aminada Rengezedo Watsogola Zisankho ndani ndikamba lero ndilipompa sindikuchoka koma I saw anthu ali mu street. I saw anthu akutsutsana ndizotsatira za make. And matter of fact, anthu amatsutsana ndizotsatira zimene zimabwera even on a parliamentary level. People were still plotting Malizatsi makuti Malizatsi on a parliamentary level when even they were voting after voting and the counting processes. Now, dziko lino ndiratonse. Dziko lino ndira Malawi. Ine ndikunena zimene zichitike. Kudali nditu pokopoko. Odana ndizotsatira za Malizatsi ameke. Zimene is subject to prayer. When you pray tipemphere kuna kuti Mulungu atilowerere dziko lino. That the one who wants to win must win so justly. Ndikambaso ababa. Nditamande kwambiri ndikuwuzeni zimene zifuna zichitike. God said, after the elections, prophecy number 5, the Lord's Spirit will come mightily upon the courts. Even if you are in government, but you have broken the law, you will be punished. Okay, this is another prophecy. Nimafande kamba kuna riboma limene likubwera likulengezedwa kuti liwine pakalipa. Nzima ambuye akuti nzima Mulungu adzatsika mwamphamvu. Akutsikira ndi mwamphamvu makhotsa ku Malawi justice system. Ingakhale anthu aboma ma ministers aliyense amene asokoneza ingakhale pochepa. Boma limene likubwera li adzamangidwa. Sezalengera kuna kuti ne relationship yanga ya president enayo yotani. Nzima ambuye adzatsika mwamphamvu chifukwa chakupemphera kwa asitumika Mulungu amene apempherera dziko lino. God said his spirit will come mightily. Now I know and ambiri ena kuti ai boma ndilomwe ena kuti ai koma ndikukuuzani chimene pano ndikuuzeni it is purely God's mind, not anything chimene chikuuzana ine koma akuti boma limene lidzalumbitsidwere limene liwine posayidwa kompali limene ndikuuzeni ingakhale kuna kuti iweyo wapanga chinthu chodabwika koma uli mboma audzamangidwa pabwera a certain kind of urgency or urgency ibwere pamakhotsa ku Malawi kuno so much that chibwana choba ndalama chokhala corrupt chosokoneza ndalama za boma anthu azimangidwe ngakhale kuna kuti anthu term yawo yopanga serve ngati minister. See that anthu azamangidwa kwambiri ndipo ndimaona ndithu anthu achipani adamangidwa kwambiri amene asoyesaso ena ndalama kuboma la MCP ena adamangidwa kwambiri watsogolera omwe kumakhala chabwera omweyo koma mzimu wachisolowe udzachoka
ngaromere tauona kuchokera mu 2020 until now anthu azamangidwa aliyense amene akuba ndalama because mulungu akumva mapemphero athu asitumiki komanso inuyo amene mukuonera ngati ana mulungu. So there will be that kind of justice imene ibwere anthu amangidwa ambiri ureku maula kujako malo sanasiyana kuzipita anthu andalama zawo kumangidwa because the kind of kukwabera Malawi mzimu umene uchotsedwa and mulungu apanga expose andale amene aba chuma cha Malawi. Kureku ena amene tikuwaona pakatali pano ingakhale ena ali ngoma ena time imene kubwera anthu adzakhala kumangidwa. The president also the Judicial was saying because evidences will be clear so much that courts will be bold enough to give justifiable steps against any corrupt practices done by government officials. Joyce Banda. Paposa hapo somo kuona hapa Joyce Banda. Wama nimafanya ndukuze chinthu ichi. Unakuti Joyce Banda. God said to me, unakuti this time around kuchitika todabwisa kwambiri concerning Dr. Joyce Banda. Anili unakuti ku anthu ambiri kutuluka anthu and mavotes amene apangidwe voted makamaka ku southern kunoko mpakana kumpoto akalenso ndithu mavoto ochuluka kukhala mavote ndithu a Joyce Banda. Now, what is God saying about all the things about the nation? Talk of candidates who are standing on the presidency. Munga machita kuruza very simple. Unakuti ngati anthu mufuna kunakuti boma ilili lisinthidwe, it is either through political alliance. Zimene zikukanika izi. If political alliances are failing, don't expect kunakuti muupanga remove boma limene lili pano. Hallelujah. Pamene popoka munena aminano otsika munsi, koma that's what it is. Chavuka kunoko mene mulungu amandionesa ni maona in the southern part. Ida votera so anthu ochuluka kwambiri Dr. Joyce Banda. So many people, most ladies voted for her into power because of her ability that she displayed back then in the days. So and but I want you to keep this prophecy in mind. That it is either through political alliance, which is bound to happen very soon. Very soon. Because in the so prophecy, last year, Agabambe, Ndea Motalida, Manina Kunakuyambira alliance, you could Zarantua, who seem difficult, who seem failing. Come a time coming, Kuzajika to Jimenez that we say, and who will be or Kuza Zigolino, Malawi, concerning him. De nuberezaso. Mene timapempherera zokhudzana ndi economy ya dziko lino. Kuti economy ikhoza kusintha with who? God said to me the economy will change. Dziko lino la Malawi economy isintha. What we are experiencing right now, Zumerezizi will be over. Because the Agamakauda won prophet, Amanaga prophet of Better Zoiba Zoka. Or my economy of this nation will change. Or will change it drastically. And will change it mightily. So much so that there will be currency, Yokuza and Dizigolino, our currency, Kwaja, or gain also a momentum. Also gain a momentum, and as many as Osijiga. Prophecy number 6, fighting make offices and demanding justice. The men in Magamba. In the Magamba, because I'm happy, is this Zisankho Sokoro. Now, the Velengas and Zisankho of Kusarandi are Mumba, and this are Pige, Konena Gunago, the president, Kusankido Mumba, Ndi Ajabera, Kuranta Uzanj. As regards to politics and what did God say? Mungamanduza unakuti, should the current government pass through procedures against the vice president, that is, against Mumba, or be initiated? Mungamanduza unakuti, he needs God's protection to prevail
over his life. Otherwise, some people will do all what they can to implicate him in various monetary charges, so that peradventure he drops the vice presidency. Tukusangalala bano, amumba, anthu kumatija kwera mumba, things like those. Koma mulungu mandiuza kunena kuti chisomo chake cha Ambuye chikachitika in whatever means, kunena kuti terekeze. Chifukwa ambiri apapa you against the current government. Zikadzateka kunena kuti amumba adutsa kukhala MCB yapambana Zisankho. Amumbawo ngadakundimva pano. Chinthu choyambirira that has to be played for, munga manduzo kuti should seek protection. Chifukwa zimene zidachitika posankhidwira iwowo kukhala vice president of the party, ululu umenewo anthu ena okhazikika kuchipani kusukulu athera. In a vision, nimaona so many charges that were put on him. Anthu amagamba amatsekulira anthu ake omwe wachipani chomwe cha MCB amatsekulira milandu ine yakalekale kwambiri, so that kuti asakwanitse kumaliza vice president ndiyo achakwera. Ndiye kudali ma-charges. And ma-charges awawa called for intensive investigation of Amumba. Because anthu amapanga implicate. Kusangalala kumene kusangalala anthu right now in the country has to do with kusangalala kwa Amumba in the national as a vice president, kapena as a running mate wachakwera. Kumene kuku that joy will fade away. True colors about hate. You remember kwa anthu amene akhazikika mu izamumpukaso. Mukambanje zokhuzana ndi Akabambe, yes. Mafrande kabe pano, mosaopa, kuna kuti Dr. Daliso Kabambe. God said to me, wouldn't it, azakala a leader in this nation? Nogamba kuti you will be a president. The time is not this time, Koma. I want you to look at it that he is going to be a president. Because in the Mayanga, na kuna kuti chabwino, amaiko osali hapo. Awawali hapo, Adois Bandari hapo. Is indeed Dr. Kabambe going to be a president? God said yes, but the time is not needed this time, but he will be a president of this nation. Kutokera kuyutia mukonko, because zibani zina zimene muzode ababa, nthawi kubwera, zizatokaso udzapanga alliance ndi chipani cha UTM. So, that one, keep it for future use, but he will be a president. I can see a crown on him, a crown of presidency on him, and it is still there. Even though it is not now, but time is coming wherein he is going to be a president. And what did God say in his tenure should he be a president? God said most foreign institutions will come back to Malawi and will fund a lot of projects. And uzakhala ndithu a lot of projects. Amene zapangidwe funded ndi ndalama zosiyanasiyana kuchokera I saw a lot of universities being built under his time. And I want to tell Malawians, as we pass through the prophetic time frame, I find him. As I said, Robin's Park, who is going to be a president, ndidakamba kuna kuti ma president azachokera zibani ziwiri ku MCB ndi ku DPP basi. And actually ndidakambaso za misappropriation ya Zisankho mene zizakhalira. Ndidatero ndithu. Zonse zimene zakhala zikuchitika ndakambapo, and it called for prayer. So Akabambe ndi anthu nonse amene mumatsatira chipani cha UTM. I want you to be geared, because a cloud of choice is upon him, and actually is coming upon him swiftly, to the extent that after these elections, most people's hearts will be driven toward him. However, about parliamentary seats, now we are Dr. Saulos Chirima Mademo, Kunaguti, UTM had about 4 MPs in the parliament. But I want you to take it into seriousness and consideration. In my vision, I saw Kunadi UTM idani nditu great
idaliso ndi ma-MP ochuluka mu parliament momwemo, idali ndicho ndi ma-MP ochuluka. Ma-MP ochuluka will be there in the parliament. And this one will be a very big structural hold for him to be a president time coming. So he must not be underrated. As I said, he shouldn't be underrated. And UTM, I work towards that because when his time comes, Muzaona a lot of great achievements. Komanso shibambano chachikulu ngati dziko lino la Malawi. So zimenezo muzaziona nde osanena kuti ayi nde kuti akuyankhula zabwino za UTM. What is it all about? Is it a political affiliate? No. This is what God said. There is a crown of leadership upon him, and how you exactly got it true, and Zibanizina will also join hands with him. Of course, time coming, the laws of the nation will be amended. And the so Zaloledwa Zibani Zazumono, and the ministry Bano, and we leader for a position of president. Because that can lead to a limited number of political parties, say 5 or thereabout, to be there and stand on political presidency. It is about a former president. So the children Zina Baba Kumazina Nalemba, Prophecy track number 8, a former president. Was that in this nation that a former president will pass away suddenly? She made a Johnson in Regina, she made Zisankho. So go. And more especially, tell me, I saw a former president. We are praying for this. We are praying for the protection of the said president. Shafuga, if it will my son, literally, but South Africa, a former president had gone to glory of this land. We pray for security and divine health for all our former presidency. Chimene Jojo, Shiriwa Baba, Ndizoona Mandonesa, Komatuwape Mpedera Ndetu. Because if we are not here to take any part, and actually, the Maona did to South Africa. Now, prophecy concerning what is going to happen when the presidential results are announced. Ababa ndefane kambe komaliza tsobana kunaya kuti apita mutalika ndifane kambe za DBB era musegerera ndikukhulupirira DBB. What is God's voice concerning DBB? Nalemba baba DBB. Prophecy tag and number 9 and number 10 concerning DBB. What is God saying concerning Professor Arthur Peter Mutalika, who mastered the government of DBB? What will happen next? Then the is a prophecy many, Ndizoona Mulunganduza, Zokuzana, and the MCB. In my vision, I saw a crown of presidency. Crown of presidency, Mafura Modziwe nditu Malawi. Wanaya kuti zemene ndidagamba zokuzana ndi MCP, kuti people will say no to the elections. Zemene ndidagamba zokalezo ndi zemene zizochitika. It is a revolution. I saw a revolution. What is going to cause RGPP kubwelera kukhala president? It is two things. Number one, if elections are to be rerun. Number two, if at all parties unite. If parties unite and they come together to form one political party against MCB, they will be able to. However, in my vision, only there was a slight difference between MCP, Ajabera, and the DBB of votes. And the many Magabas, the Jogunakuda and Sada Kulubide, Zotsarila, the many Zozo, they were on the make and said, no, Zotsarila is easy. The person was for Meleza.
ibe chipani chathu chengakhale bwanji motere, chipani chathu chengakhale bwanji. There were a lot of lawsuits zokuzana ukasumirana, zokuzana ndi into courts, so that there should be justice and validity of results to do with the voting immediately by 16 September. So much details, okuzana kunakuti who won the elections, alibayujubu bamenevo, senior prophet in Tuba, ndelagambaso. Koma baba nungu gamba, a small difference. Muzawu nazotsatira zaja kwera, ndia apita mutalika, very a small difference of votes. And that small difference of votes, and when I said the things like those. Nkataka konda kwambiri kuna kuti chakwera. Akamawuzidwa ndithu ndi Malawi. Kuna kuti akuti akuba kapena akuti akusokoneza zinthu zakuti he should take standards, against them. But it is not necessarily a clown that has left him completely. No. In the realm of the spirit, a clown still is there on him, but there are things that will happen. If he's going to do or to be a president, was actually a very big fight against him. A very big fight against him. Should he try to seek God's direction, the better. However, DPP and MCP will be dragging each other into courts. What I mean is, even if DPP could be said Wina, and our Sangata Vomeres. Even if MCP could be said Wina, also Sanga Vomeres. What I mean is, the minute that 2019, Zokuzera system Yama courts, the same will also be happening now. Hallelujah. The same will also be happening now. Ponena zimene zizugamba kuna kuti yayi ndikuti niso mukuona mavuto amene akuchitika mdziko muno. Ife tikuona ndicho mavuto amene akuchitika mdziko muno. Koma ndikukamba kuti crown ya ufumu on IMCB achakwera sukuti achokera completely as you may think about it. There is still there, and actually though their conditions are attached if he is to be a president on that seat. However, it's a difference of results. So, Sendi Nena Garimene didn't nena last time, Commandida Nagare, of course, last time, many candidates Zisankho after 16 September. My Begazera Kusaz and one Malawian bill a lot of divisions of votes. Koma, we pray that Amene Adza Wina Machungamo, Namina Zakare, what you want to say. My friend in the age of Oman is of now Guti, Mutula was a Wina Mobera, Zoteka did. I was a Wina Mobera, Wina Mobera, so Nuguina Bass. If he's going to be reading my votes Mobera, Nuguina so did. Commander also the winner. Come if you go winner, Amudanza Wineo, Zeti Moenera, oh, winner, we know any as a kind of president. And Hamina Matsara senior prophet in Tuba, especially those Aminima Bembera now. I would see a grand Kanogamba, Unago Zisankho, Zatele, Zakazote. Omasuri Mozona, Unagudi, and the Ministry Bano, Clown Yau, Okumu Yachokera completely, Ajagera. No, it is still lingers about him, and it was so, and then I'm telling you, the grace is still there. Commandito Nagamagari, a small and minute difference of votes. Which is, some people will say, if we are going to sue. To Vita Kukoti, to follow the Sangoisi, either the Judicial. Come, there will be a moment where if he Bunga remained when the side will be on hot suit. The Zisankho was a sonit. Chamele do Mojembe. So, and a minimum members are already in a Mokoti, other than a Mokoti, the Dani Nagari to check all those videos. You will find during Dagamba. Commando Gamba difference, Commando the kind of massive coming together and Marimbana Ndizoona Zisankho. Mwembelezere nditu even ku parliament andazakada kulimbana Zisankho zotsanda zakusankho my MPA na minister general Wina Madela adzawina and people will say no to them. There will be that kind of a move. So we are praying for God's direction. Koma inendi bempelolanga kuna kutaja kwera atimba nditu anthu akamakhala kuti akwauza
Kodi, for example, kunokima, kukuchitika chinyengo chakuti, let him try a minute and see, make those changes. Papeza uri how yatakale ndi many. Koma kuwina muntu kuzokuwina mwachilungamo, ukuzokuwina mobera. Koma zakuwina ako inendaka makale, pa usual, mupite pamenepo, mugaona mene ndakabira. Koma it is my prayer, kuti parties should learn to be united. Chafuka kusakhala pamodzi kwa political parties ndikumene kubweretsa a very big problem to Malawians. Ndalembanso ababa kuti failure of opposition party to unite is going to create a very big problem for Malawians. So we have seen this government ilinzolephera zawo komanso ililizirukuko zawo like even DBB idali ndizolephera zake ilizo ndizirukuko zake koma ndikamba za a crown yokutsira ndi utsogoleriwo suti has permanently been removed from him. If ngati ndinu akhristu amene mukundionera pano, let us just pray kuti aliyense amene akuwina zisankho zimenezi awine moyenerera. Senadukwane munthu aliyense, sendanyoza munthu aliyense, nangokuwuzani chimene ndabwerera kwambiri nchakuti lero chifukwa ndaona a lot of people trying to say kuti malizatsi sali bwino and anthu amapanga kind of demonstrations against the same results. And zimene zizo ndi zimene ndidakamba kuti there will be a revolution of people. That revolution is coming, and revolution imene ikadzachitika ikodzakhala ndi zinthu zosakhala bwino koma ifeyo akhristu tendipemphere pakhala nditu a minor difference anthu sizovomereza zotsatira za owinayo and zimene zindakamba kale. Let us pray for this nation. Hallelujah. Ndiye chomalizira Malawi anzanga, nimafuna ndikambe as we go into December, there is something for the men of God. As a good samene timapempherera for the peaceful elections, pasakhale zisokonekero. When I was praying nditu ndimapemphereraso Mulungu amandiwuza kuti akhristu apemphere nditu kukhudzana ndi mafloods ena. Kudzakhala kuti boma limene lilowe mbomali alizakumananso ndi a very big issue to do with the rains. Tukamba lero kudzakhala nditu as we go toward December ndimaona nditu a lot of destructive rains even in this nation, even kumalo kumene timadzi, even so kumalo kumene mvula ndiko iliyonongeka simafekako. Zinthu zimaonongeka kudali a lot of mess. We pray kuti mdziko muno musakhalenso any other storm imene kuzodzaononga dziko lino la Malawi. Komanda kama kuti amanganya kapena Dr. Michael Usi tsogolo ali nalo mundale. Koma tsogololo, it is not necessarily unto being a president. It is there for him to be one of the a vice president, the role of vice president will also be given to him in the future with another party. Party will come together. Party is yonchi koma kutsogolo kuti amene sakale president wa party after some time is the one that actually will command a very big following in the nation. Koma position yomwe imene ndinayo, all things being together, work together very well. Is a cabo also to not now, is a cabo kutsogolo that is going to be given the same position as a vice president. Because anthu wakonda ndipo anthu avotera ndipo ndithu musakayikire zimenezi. Lero ndisira panepa ndikubweranso reference akambe za Ford ndi UDF and extensively People's Party. Ambuya kudalisana kwambiri Amalawi anzanga tendipemphere. Lord Almighty, we pray for this nation. Tukupempherera azitsogoleri wonse andale amene akupanga campaign. Father, it is our prayer. Oti mdziko muno mukhale mtendere komanso azitsogoleri amene asankhidwe akhale okhawa amene chana chano chaloza. Aliyense ofuna kusokoneza zotsatira za zisankho kapena kubera kwa mtundu uliwonse, Ambuye zochitikazo zizoonekera mwansanga anthu asalapanga advance their agenda. Lord Almighty, we pray for a peaceful election. We pray for Dr. Lazarus Chakwera, and we are praying for Professor Tabita Mutaliga. We are praying for Dr. Daliso Gabambe, and we are praying for Dr. Michael Usi of Ojazage, and all other political aspirants that are standing on the position of presidency. Lord Almighty, we pray. Ori nziko muno musakhale chisokonezo chilichonse mudelezere Malawi, mudelezere so wonse amene akuyima pa president
m'dzina la Yesu, amen. Ambuye akudalitseni, tisiye pamenepo lero, koma if you can get it in wisdom, mene ndakambira, you get what I'm saying. God bless Malawi. God bless you all. Shalom, shalom, shalom.